Oi, mis kell on? Detsember. See tähendab seda, et järjekordne päris hea videomängu aasta on lõpule jõudmas ning samal ajal ka seda, et on aeg selgeks teha need videomängud, mis sinu arvates kõige paremad olid. Selle jaoks ei ole vaja teha mitte midagi muud, kui leida all kirjelduses olev link, selle peale klikkida ning sisestada sinna kõik vajalikud andmed, nagu su lemmikmäng, nimi, e-mail, krediitkaardi number, need kolm numbrit seal taga, kehtivuse kuupäev. John Wick is in grave danger. Aga me ei küsi seda niisama, me anname muidugi vastu ka, kas või seda ja seda ja seda ja seda. See on seljakott. See käib selga. Mul on sama klaviatuur. Auhinnad on välja pannud arvutitarki.ee. Küsimustik läheb lukku 26. detsembril ning siis ei pea enam kaua ootama sellepärast, et tulemused ja võitjad teeme selgeks meie igaaastases aasta lõpus saates, kus selgub ka meie aastamäng 2018.